Цард тыхджын у, фӕзӕгъынц. Цӕрын кӕй фӕнды, уый ӕдзӕрӕг ран дӕр ӕрфидар уыдзӕн, ауадздзӕн дзы уидӕгтӕ. Дурыл кӕнӕ айнӕгыл цы бӕлӕстӕ рзайы, уыдон дӕр уымӕн ӕвдисӕн. Уӕдӕ адӕймагӕн дӕр йӕ цардуарзондзинад, цардмӕ тырнындзинад хатгай ратты ӕгӕрон тых. Хъуысаты Фатимӕ ӕмӕ Дзерассӕ дӕр уыцы бӕлӕстау риуӕмбӕрц ӕрлӕууыдысты царды знӕт уылӕнты ныхмӕ ӕмӕ сыл фӕтых сты. Беслӕны трагедийы фӕстӕ чызджытӕн ногӕй бантыст цардад банкъарын амондджын уӕвын. Фӕлӕ уыцы фӕндаг ӕнцон нӕ уыдис. Скъолайы фӕстӕ чызджытӕ каст фесты Санкт-Петербурджы инженерон-экономикон университет. Уый фӕстӕ Дзерассӕ смой кодта Италимӕ ӕмӕ цалдӕр азы фӕцард фӕсарӕнты. Фатимӕ та Ирыстоны уыцы рӕстӕг куыста алыхуызон социалон проекттыл. Ӕрӕджы Хъуысаты дыууӕ хойӕ сарӕзтой иумӕйаг проект «Лампа», зӕгъгӕ. Уый у алыхуызон культурон ӕмӕ рухстауӕн мадзӕлтты руаджы адӕмы кӕрӕдзийыл чи бӕтты, ахӕм арт-клуб. Нӕ интервью фыссыны рӕстӕг Фатимӕ уыдис Санкт-Петербурджы, уымӕ гӕсгӕ ныхас кодтам ӕрмӕстдӕр Дзерассӕимӕ. Лампа фӕзындис афӕдз размӕ. Ковидӕн йӕ фыццаг уылӕн куы райдыдта, уӕд ссыдтӕн мӕ сывӕллонимӕ, уый тыххӕй мӕ Европӕйы уыди тынг зын. Адӕм ӕддӕмӕ нӕ уагътой мӕ сывӕллонӕн фӕтӕригъӕд кодтон мӕ ацырдӕм рацыдтӕн. Куы ссыдтӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕн фӕстӕмӕ цӕуын нал фӕнды, уый. Мӕ хо Хъуысаты Фатимӕйӕн та уыцы рӕстӕг уыдис цалдӕр ӕхсӕнадон проекты. Иу дзы уыдис англисаг ӕвзаджы клуб. Изӕрыгон-иу фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты ӕмӕ-иу англисагау дзырдтой. Ӕмӕ йӕ зӕрды уыдис йӕхицӕн бынат ссарын. Ӕмӕ угӕр куы ссыдтӕн, уӕд ын ӕххуыс кӕнынмӕ зӕрдӕ бавӕрдтон. Уӕд райстам ацы агъуыст, срӕсугъд ӕй кодтам, саив ӕй кодтам ӕмӕ кусын райдыдтам. Нӕ фыццаг проекттӕ уыдысты English Club, ома фӕсивӕд ӕмбырд кодтой ӕмӕ англисагау дзырдтой. Цхуырбаты Алан нын ӕххуыс кодта ӕмӕ йемӕ иумӕ сарӕзтам ирон литературӕйы клуб. Ис нӕм бирӕ фысджытӕ, уырыссаг ӕвзагыл чи фыссы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ Аланы хъуыды у, цӕмӕй ирон фысджыты дӕр адӕм зоной, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕсын кодтам уацмыстӕ, ӕмӕ-иу ӕрӕмбырд стӕм, чи бакасти, уыдон, ӕмӕ-иу ныхас кодтам. Чи йӕ куыд бамбӕрста, чи цы мидхъуыды федта. Хатгай-иу нӕм быцӕу ныхас дӕр рауади. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд нӕм цӕуынц алы кары адӕм. Ӕрыгӕттӕй райдай ӕмӕ ацӕргӕ адӕмӕй фӕуы. Кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц, уымӕн ӕмӕ иузӕрдион сты ирон литературӕйыл ӕмӕ сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл хорз бады. Фадат куы вӕййы, уӕд нӕм фысджытӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуынц ӕмӕ немӕ ӕмныхас фӕкӕнынц, куыд ӕй ныффыстой, куыд сӕм ӕрцыдис уыцы уацмыс ныффыссыны хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ уацмысӕй цы зӕгъынмӕ хъавыдысты, уый. Вӕййы нӕм ӕмбырдтӕ историктимӕ, этнографтимӕ, филологтӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ хуыздӕр чи зоны, ахӕм адӕмимӕ. Уыцы проекттӕ уыдысты нӕ фыццаг къахдзӕфтӕ. Уый фӕстӕ та адӕм нӕм цӕуын райдыдта ӕмӕ уыдон дӕр-иу исты хъуыдытӕ ӕрбахастой. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ цы хъуыды-иу фӕцыдис, уыцы ӕмбырд-иу сарӕзтам. Афтӕмӕй нӕм райрӕзтысты психологийы ӕмбырдтӕ, сылгоймӕгты ӕмбырдтӕ, кӕцыты сылгоймӕгтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, фӕныхас кӕнынц сӕ цардыл, рӕсугъддзинадыл, ӕнӕниздзинадыл, сывӕллон куыд хъомыл кӕнын хъӕуы, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. Афтӕмӕй нӕ куыст уӕрӕхдӕрӕй уӕрӕхдӕр кӕнын райдыдта. Абон нӕм уыдзӕнис киноклуб. Айуалмӕ проектор. Хъуамӕ нӕ уазджытимӕ бакӕсӕм киномӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та йӕ кой кӕндзыстӕм. Равдысты размӕ йӕ сӕвӕрын, ӕрцӕттӕ кӕнын. Нӕ форматтӕ вӕййынц алыхуызӕн. Иутӕ дзы вӕййынц уӕгъдибар ныхасы хуызы, иннӕтӕ дзы вӕййынц лекцийы хуызы, ис нӕм проектор ӕмӕ йӕ саразӕм, ӕмӕ куыд лекци дӕр вӕййы. Вӕййы нӕм презентацитӕ, исчи ӕрбахӕссы йӕ ног фыст чиныг ӕмӕ йӕ кой фӕкӕны. Йӕ бон ӕй вӕййы ауӕй кӕнын дӕр, ӕмбырды мидӕг кӕй зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, уыдонӕн, стӕй аныхас кӕнын, чи йӕ кӕсдзӕнис, уыдонимӕ. Стӕй ма нӕм вӕййы мастер-класстӕ. Адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ истӕуыл фӕахуыр кӕнынц, зӕгъӕм, ныв кӕныныл, йе хуыйыныл, ахӕм дӕр нӕм уыдис. Афӕдзы дӕргъы бафӕлвӕрстам алыхуызӕн форматтӕ ӕмӕ ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ адӕмӕн абон тынг ахсджиаг у ӕмбӕлын ӕмӕ зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ ныхас кӕнын ӕнӕ телефонты фӕрцы, ӕнӕ интернетӕй. Нӕ ӕмбырдтӕн сӕ фылдӕр вӕййы адӕймагӕн ахӕм фадат раттын, искӕимӕ базонгӕ кӕныны фадат, искӕй хӕстӕгдӕр базоныны фадат ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ раргом кӕныны фадат. Адӕммӕ афтӕ фӕкӕсы арӕх, ӕмӕ ардӕм иунӕгӕй ӕрбацӕуӕн нӕй, зӕгъгӕ. Кӕимӕ ӕрбацӕуӕн, уый мын нӕй, фӕзӕгъынц. Ӕмӕ уыцы хъуыды раст нӕу. Адӕм ардӕм иннӕты базонынмӕ ӕрбацӕуынц. Кӕй зоныс, уыцы адӕймагимӕ куы ӕрбацӕуай, уӕд иннӕтӕй дӕхи иппӕрд кӕныс. Нал фӕуӕнды, уӕд адӕймаг ног адӕммӕ бацӕуын ӕмӕ семӕ базонгӕ кӕнын. Нӕ уазджытӕн ӕдзухдӕр вӕййы цай ӕмӕ кофе саразын сӕхицӕн фадат. Уый дӕр хуымӕтӕджы не скодтам, барӕй йӕ скодтам. Ардӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕхицӕн цай аразгӕйӕ ныкъкъуылымпы вӕййынц термопотимӕ, сӕ бонӕй нӕ вӕййы саразынмӕ, сӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын райдайынц. Ӕмӕ афтӕмӕй ныхас се хсӕн бацайдагъ вӕййы. Ахӕм гыццыл сусӕгдзинӕдтӕ нӕм ис, кӕцытӕ барӕй кӕнӕм, цӕмӕй адӕм дзурой ӕмӕ зонгӕ кӕной сӕ кӕрӕдзиимӕ. Ардӕм куы рбацӕуынц, уӕд ахуыргонддӕр чи вӕййы, уый дӕр йӕхи махмӕ кӕдӕй уынут, уӕд бандӕлттӕ иуылдӕр тымбыл ӕвӕрд сты, цӕмӕй иуы дӕр дзы иннӕтӕй уӕлдӕр ма кӕнӕм. Ӕппӕтӕй зондджындӕр адӕм иннӕтимӕ ӕмхуызӕн ӕрбадынц ӕмӕ ӕмхуызӕн фӕныхас кӕнынц. Алкӕмӕ дӕр, алкӕй царды дӕр ис исты ахӕм зондджын хъуыды, адӕмы хсӕнмӕ кӕй рахӕсса, мӕнӕ ёй базыдтон царды мидӕг, ахӕм хъуыды. Ӕмӕ афтӕмӕй алчидӕр, алы адӕймаг дӕр ардӕм исты зонындзинад ӕрбахӕссы, ӕмӕ афтӕмӕй кӕрӕдзийы миддуне хъӕздыгдӕр кӕнӕм. Куырыхон адӕмӕй чидӕр афтӕ загъта, иннӕтӕн цы радтай, дӕхи дӕр уый уыдзӕнис. Цы бачъынды кӕнай, уый та дӕхи дӕр нӕу ӕмӕ адӕмы дӕр нӕу. Сылгоймӕгтӕ куы рымбырд вӕййынц, уӕд ныхасы иутӕ ӕрбацӕуынц сӕ зӕрдӕрыстимӕ, зӕгъӕм, нӕ цард нал цӕуы, зӕгъгӕ. Иннӕтӕ та сӕ цард сарӕзтой. Уыдон дӕр уыцы зын фӕндӕгтыл ауадысты ӕмӕ сӕ цард сарӕзтой. Уыцы ныхасы адӕймаг ссары йӕхицӕн гӕнӕнтӕ, йӕхӕдӕг дӕр ӕрбахӕссы исты хорз ӕнкъарӕнтӕ. Ома кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынц. Йе зӕгъӕм, дысон ӕнӕнхъӕлӕджы ӕртӕ сылгоймаджы ӕрӕмбырд сты. Кӕрӕдзи нӕ зыдтой. Ӕмӕ иу ӕрбацыдис, йӕ куысты мидӕг ныкъкъуылымпы ис ӕмӕ тыхстис, юристӕй хъуыди. Иннӕ та йӕ цард нӕ цӕуы, фӕхыл ис йӕ цардӕмбалимӕ ӕмӕ йӕ куыд сраст кодтаид, уый нӕ зыдта. Аннӕ дӕр куысты нӕ ӕртӕккӕ ӕмӕ ӕрбацыдис куыстагур. Ӕмӕ иумӕ аныхас кодтой. Кӕрӕдзийӕн сӕ сагъӕстӕ фӕкодтой ӕмӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кодтой. Ӕз иу ныхас дӕр не скодтон. Цымыдисӕй сӕм кастӕн ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис, се ртӕ дӕр цы зӕрдӕрыстимӕ ӕрбацыдысты, уыдонӕн гӕнӕнтӕ куыд фӕхуыздӕр кӕной сӕ хъуыддаг, уый ссардтой. Сӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кодтой ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй худгӕйӕ ацыдысты сӕ цардмӕ. Куы рбацӕуын, уӕд фыццаджыдӕр бӕстӕ фефснайын. Адӕм фӕбадынц ӕмӕ сӕ нынцъылдтӕ кӕнынц, мӕ сӕ рараст кӕнын, ӕмбӕрзӕнтӕ дӕр адзӕбӕх кӕнын. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд бӕстӕмӕ лӕппу фефснайы. Цыппар азы йыл цӕуы. Ӕмӕ йӕ иу бон цыдыстӕм кусынмӕ. Ӕмӕ уый дӕр зӕгъы, ӕз дӕр кусынмӕ цӕуын. Мӕ ды та цы кусыс, зӕгъгӕ? Ӕз бӕстӕ февӕрын. Мӕ зӕгъын, дӕ мызд цас у? Фондз. Мӕ дӕр мӕ лӕппу дӕр кусгӕ кӕны. Рбацӕуы, бӕстӕй фӕхъазы. Йӕ куыст у уый. Арӕх нӕ бафӕрсынц, уӕ спикертӕн сӕ квалификаци куыд сбӕлвырд кӕнут, куыд равзарӕм, кӕй ӕрбахонӕм, уыдоны, куыд сӕ сбӕлвырд кӕнӕм, аккаг у ӕви нӕу. Арӕх вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ мын фӕзӕгъынц, уыцы спикерӕн йӕ квалификаци нӕ бӕззы, цӕмӕн ӕй рахастат адӕмы хсӕнмӕ. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыды уый мидӕг у, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр бар раттын, ныхасы бар. Раст у, нӕу раст, уый та адӕм сбӕлвырд кӕндзысты сӕхӕдӕг. Уый тыххӕй мӕ чи рымбырд вӕййы, уыдон дӕр цӕттӕ ныхӕстӕм хъусынмӕ не рбацӕуынц, фӕлӕ хъуыды кӕнынмӕ. Ӕмӕ ныхасы мидӕг вӕййы сын фадат бафӕрсын ӕмӕ йӕ сбӕлвырд кӕнын, специалист ӕмбары ӕви не мбары. Ӕртӕккӕ нӕ бӕстӕйы уавӕр хуымӕтӕг нӕу, ӕмӕ уалдзӕджы ӕнхъӕлдтам нӕ куыст сӕхгӕндзыстӕм. Уый тыххӕй мӕ нӕм ӕхцайы фадат дӕр нӕ уыдис, стӕй культурӕ кӕй хъӕудзӕни, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдӕ нал дардтам, адӕм нӕм цӕудзысты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕм афтӕ кастис, ӕмӕ сӕхгӕнын хъӕудзӕнис лампӕ. Фӕлӕ нын адӕм ӕхцайӕ дӕр баххуыс кодтой, волонтертӕ дӕр нӕм фӕзындис. Мӕ уыдоны фӕрцы нӕ куыст райрӕзтис. Ӕхгӕнгӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕм ног проекттӕ дӕр фӕзындис ӕмӕ ног бӕллицтӕ. Ацы къуымы та нын ис къамтӕ, ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы цы фӕистам, ахӕм къамтӕ. Мӕнӕ нӕм ирон ӕмбырд, сылгоймӕгты ӕмбырд, сывӕллӕтты ӕмбырдтӕ дӕр. Ирон ӕвзаг сын куы ахуыр кодтон, уыцы къорд. Уӕлдайдӕр та мӕ фӕнды мӕн ацы адӕмы тыххӕй радзурын. Мӕн ацы лӕппуйы ном у Константин. Тынг нӕм фӕкастис ӕхцайы фӕрӕзтӕй, у мӕскуыйаг ирӕттӕй. Мӕн ацы сылгоймаг та у Бигъаты Диана. Уыд тынг зындгонд дизайнер, графический дизайнер, кусы логотиптимӕ ӕмӕ брендированиимӕ. Не мбырдтӕм цӕуын райдыдта ӕмӕ нын логотип балӕвар кодта. Йӕ аргъ у 200 000 сомы, ома стыр лӕвар уыдис. Мӕн ацы чызг та уыд нӕ къамисӕг. Сӕдӕйӕ фылдӕр ӕмбырдты бакуыста куыд къамисӕгӕй, ӕмӕ цы рӕсугъд къамтӕ уынут, уыдон иууылдӕр сты йӕ фӕллой. Ай та у Мысыкаты Батраз. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕтӕ зонынц куыд Магаз Дидяков, йе та Сидамон, йӕхимӕ дуне проекттӕ ис. Махӕн тынг баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр, стӕй иуӕй-иу хатт ӕмбырдты спикерӕй дӕр вӕййы. Ахӕм цымыдисаг адӕм нӕм цӕуы. Мӕнӕй та мӕ лӕппу у хӕдӕгай. Цыппар азы йыл цӕуы. Бӕстӕвӕрӕг. Нӕ куысты мидӕг архайын, цӕмӕй адӕм се ргом разилой нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, стӕй нӕ культурӕмӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фыдӕлты фарн банкъарӕм ӕмӕ йӕ ӕнусты дарддӕр ахӕссӕм. Уыцы хъуыдытӕ мӕм фӕзындысты фӕсарӕнты ацӕргӕйӕ, куы йӕ федтон, иннӕ адӕмыхӕттӕ куыд цӕрынц ӕмӕ ӕнӕ уыцы миддунейы рухсӕй, ӕнӕ уыцы удварнӕй рынчынтӕ дӕр кӕй кӕнынц, сӕхи амондджын дӕр нӕ хонынц. Уыдонмӕ афтӕ кӕсы, мӕ иу цард, ӕрмӕстдӕр мулчы фӕрӕзӕй цӕрын, ис хи хуыздӕр амондджындӕр ӕнкъарӕн, уый уыцы хъуыды сӕм нӕй, уыцы зонд сӕм нӕй. Ӕмӕ Йӕ куы федтон, адӕм куыд цӕрынц, уӕд ӕй бамбӕрстон, цас ахсджиаг у махӕн бахъахъхъӕнын уыцы удварн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ аразын ахӕм ӕмбырдтӕ, зӕгъӕм, Слава Джанайты Славӕимӕ, иу бон нӕм уыди Сӕлбиты Тамир, ӕмӕ дзурӕм ирон идеологийыл ӕмӕ ирон удварныл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, махӕн не гъдау ӕмӕ нӕ идеологи у стыр хӕзна. Уымӕн ӕмӕ дӕтты нын бындур царды мидӕг. Цыфӕнды нӕ царды мидӕг цыфӕнды куы рцӕуа, уӕддӕр нӕ фӕкъуыхцӕм, тас нӕ нӕ бацӕуы. Уый тыххӕй ма йӕ зонӕм, ӕмӕ Хуыцаумӕ кувгӕйӕ ӕнӕххуыс кӕй нӕ баззайдзыстӕм. Стӕй кӕд мӕныл исты рцыдис, уӕд нын цӕмӕндӕр хорзырдӕм у. Уыцы хъуыдытӕ, уыцы фарн нӕ размӕ зӕрдӕрухсӕй хӕссы. Сусӕг нӕу, мӕ мӕхӕдӕг дӕр царды мидӕг стыр зынтӕ кӕй бафӕрӕзтон. Ӕмӕ уыцы зындзинӕдты мидӕг Хуыцаумӕ кувгӕйӕ мӕныл бирӕ диссӕгтӕ рцыдис. Хуыцаумӕ ӕцӕгӕйдӕр зындзинӕдты фыдбылызӕй хызта ӕмӕ мӕ фӕнды бамбарын, уыцы диссӕгтӕн сӕ бындур бӕлвырддӕр. Мах стӕм ӕртӕккӕ материалистикон хъуыдытӕй чи цӕры, ахӕм фӕлтӕр. Фӕлӕ ма цы уынӕм, цӕмӕй ис бавналӕн, уымӕй уӕлдай ма ноджы цӕстӕй фенӕн кӕмӕн нӕ ис, ахӕм дуне кӕй ис ӕмӕ нӕ алыварс кӕй у, уый мӕ фӕнды бамбарын, цавӕр у, нӕ фыдӕлтӕ цы цӕстӕй кастысты дунемӕ, се нкъарӕнтӕ куыд уыдысты. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй бамбарӕм, уыцы удварн, уый тыххӕй мах хъӕуы бахъахъхъӕнын не взаг, уый тыххӕй ма квантовый физикӕ куыд ӕвдисы, афтӕмӕй ӕвзаг у нӕ программированийы взаг, нӕ зондахаст куыд у, уый. Мах цард куыд ӕнкъарӕм, уый не взагӕй у. Цы взагыл дзурӕм ӕмӕ цы взагыл хъуыды кӕнӕм, нӕ цард дӕр афтӕ ӕнкъарӕм. Ӕз цыппар ӕвзаджы зонын ӕмӕ дзы алкӕуыл дӕр хицӕнӕй куы фӕдзурын ӕмӕ куы фӕхъуыды кӕнын, уӕд цыма ӕндӕр адӕймаг вӕййын. Ӕвзӕгтӕ хорз чи зоны, уый мӕ бамбардзӕнис. Дӕ миддуне дӕр аивы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ не взаг ӕнӕмӕнг хъӕуы бахъахъхъӕнын. Иннӕмӕй та у нӕ музыкӕ. Музыкӕ куыд мыр, афтӕ у уылӕн нӕ, алчидӕр ӕй физикӕйӕ зоны. Квантовый физикӕ ӕвдисы, ӕмӕ нӕ дуне ӕнӕхъӕнӕй дӕр у уылӕн. Уымӕ гӕсгӕ музыкӕ, националон музыкӕ у дӕгъӕл уыцы зонындзинӕдтӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цы зыдтой, цӕмӕй нӕ бон бауа Медитаци, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ фехъуыстой, нӕ? Медитаци омыл, буддисттӕ омыл фӕкӕнынц уыцы уылӕныл. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ зарджытӕ, нӕ кадджытӕ уыцы мырыл вӕййынц сӕ фылдӕр. О, уыцы мыртӕ махӕн нӕ миддуне аразынц ахӕм уылӕнтыл, цӕмӕй нӕ уд ӕнкъарын райдайа нӕ фыдӕлты фарн, нӕ фыдӕлты зонд. Сызгъӕрин уастырджи. Табу дӕхицӕн. Цӕмӕй мах ӕцӕгӕйдӕр нӕ фыдӕлты фарн дарддӕр ахӕссӕм, уӕд канд фӕзмынын сӕ нӕ хъӕуы ӕгъдауӕй, нӕ, фӕлӕ ма хъӕуы, цы ӕнкъарӕнтӕ сӕм уыдис, уыцы ӕнкъарӕнтӕм бацӕуын, сӕ мидис сын бамбарын. Ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ националон музыкӕ сты дӕгъӕлтӕ, кӕцытӕ нын баххуыс кӕндзысты уыцы зонындзинад канд зондӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕнкъарӕнтӕй дӕр банкъарын. Цӕмӕн у ивылд, зоныс ӕй? Цӕмӕн? Дон кӕцӕй ӕрӕмбырд вӕййы дон Терчы? Хохӕй. Уӕ. Хохы та кӕцӕй фӕзыны? Терк. Ома хохы кӕцӕй февзӕры дон? Ирон ӕвзаг райдыдтон ахуыр кӕнын Италийы. Раздӕр дӕр ыл хорз дзырдтон, уый тыххӕй мӕ нӕ бинонты хсӕн мӕ фыд кӕддӕриддӕр иронау дзырдта. Фӕлӕ Уӕрӕсейы куы ахуыр кодтон, уӕд мын иу гыццыл рохуат аззадис. Мӕ мой куы скодтон Италимӕ, уӕд ме фсин ахуыргӕнӕгӕй кусы лингвистикон скъолайы. Ӕмӕ сӕм уыдис зӕронд ахуыргӕнӕг, уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Куы йӕ базыдта, йе мкусӕджы чындз ирон у, уӕд ӕй бафӕндыд мемӕ фембӕлын. Ӕмӕ иу бон ӕрбацыдыстӕм сывӕллӕтты урокмӕ, ӕмӕ нӕ ӕрбадын кодта, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ныв кӕнын фӕйнӕгыл райдыдта денджызтӕ. Ай у Сау денджыз, ай Хъаспийы денджыз, мӕнӕ ам хӕхтӕ, мӕнӕ ам цӕры иу гыццыл адӕмыхатт. Фӕлӕ, дам, сӕ истори ӕмӕ сӕ культурӕ у махӕн ӕнӕхъӕн Евразийӕн бындур. Уыцы идеологийыл срӕзтысты иннӕ идеологитӕ. Мах ӕртӕккӕ кӕй зонӕм буддизм, индуизм ӕмӕ иннӕ динтӕ, уыдонмӕ арфдӕр куы кӕсай, уӕд сӕ уидӕгтӕ ӕрцӕудзысты уыцы бындурмӕ. Ӕмӕ загъта, се взаг у тынг вазыгджын, сӕ идеологи ӕнӕивдӕй бахъахъхъӕдта махӕн не ппӕты бындур дӕр, махӕн нӕ фыдӕлтӕ дунемӕ цы цӕстӕй кастысты, уыцы зонындзинӕдтӕ, уыцы уырнындзинӕдтӕ. Ӕмӕ абон у тынг ахсджиаг бахъахъхъӕнын уыцы взаг, уымӕн ӕмӕ рохуаты аззад. Ӕмӕ мӕ бинонтӕ уый куы фехъуыстой, уӕд загътой, махӕн нӕ цот хъуамӕ иронау дзурой. Ӕмӕ нын лӕппу куы райгуырдис, уӕд фыццаг ӕртӕ мӕйы ӕргом куы зӕгъон, уӕд тынг фӕлладтӕн, ӕххуысгӕнӕг мын нӕ уыдис, мӕ-иу йе рбон-изӕрмӕ сывӕллонимӕ архайгӕ изӕрӕй-иу италиагау дзурын райдыдтон. Ӕмӕ та-иу мӕ цардӕмбал мӕм ӕртхъирӕнтӕ кодта. Афтӕ нӕ загъта, иронау дзурдзынӕ, иронау ӕм дзур. Ӕмӕ ӕртӕ мӕймӕ сахуыр дӕн. Ныр цыфӕнды ӕвзагыл дӕр куы фӕдзурын, уӕд сывӕллонмӕ ракӕсын ӕмӕ йӕм иронау фӕдзурын, уый тыххӕй мӕм ныр афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ иннӕ ӕвзӕгтыл нӕ дзуры. Куыд у, Аби? Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Уӕззау дын не сты? Дзерассӕ Италийӕ куы сыздӕхт, уӕд йӕ чысыл Альберта адӕмы дисы бафтыдта, иронау куыд аив ӕмӕ сыгъдӕг дзура, уымӕй. Дзерассӕмӕ алырдыгӕй райдыдтой курдиатимӕ цӕуын, мӕ хъӕбулы дӕр мын сахуыр кӕн, зӕгъгӕ. Базонын сӕ фӕндыд, цы мадзӕлттӕй пайда кодта, уый. Стӕй цавӕр дӕгъӕл хъӕуы равзарын, цӕмӕй сабитӕ Альбертӕйау уарзой ирон ӕвзаг ӕмӕ йыл дзурой. Ӕмӕ ахъуыды кодтон ӕмӕ бафӕндыдис саразын ахӕм къорд, кӕцытимӕ хъазгӕ-заргӕйӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕндзынӕн сывӕллӕтты. Мӕ фарон сарӕзтон ахӕм хъазӕн къорд. Ӕмӕ-иу сын куыд аниматор, афтӕ хъӕзтытӕ арӕзтон, ӕмӕ-иу не сцымыдис сты, хъазын сӕ фӕндыдис. Ӕмӕ-иу мӕхи ныггоби кодтон, уырыссагау не мбарын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу сӕ фырдиссагӕй хъазын сӕ кӕй фӕндыдис, уымӕ гӕсгӕ-иу сдзырдтой. Афтӕмӕй дыууӕ мӕйы акуыстон, фӕлӕ ргом куы зӕгъон, уӕд сывӕллӕттимӕ зын кусӕн у. Иунӕгӕй, ӕнӕ методикӕйӕ. Мӕн методикӕ ныффыссын хъӕуы ӕмӕ иннӕты дӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ бӕрнондӕрӕй йыл бакусын, цӕмӕй мӕ бон ӕцӕгӕйдӕр бауа иннӕ сывӕллӕттӕн дӕр баххуыс кӕнын. Уый тыххӕй мӕ къордӕй сӕ хӕдзӕрттӕм ацӕуынц, ӕмӕ сӕ хӕдзары уырыссаг ӕвзаг хъусгӕйӕ айрох сӕ вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы скӕнын ахӕм фӕрӕз, сӕхимӕ куы ацӕуой, уӕддӕр ма сӕ сӕ бон ирон зарджытӕм байхъусын куыд уа, мӕ ныхӕстӕм, исты радзырд сын бакӕсын ӕмӕ йӕ ныффыссын, цӕмӕй хӕдзары дӕр ӕй хъусой. Ахӕм хъуыдытӕ мӕм ис, иууыл архайӕг дӕн. Адӕймаджы стырдӕр ӕнамонддзинадыл Дзерассӕ нымайы иунӕг уӕвын, ӕнӕ Хуыцауӕй цӕрын. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕм раздӕр ӕввахсдӕр уыдысты дуне сфӕлдисӕгмӕ. Мулк ӕмӕ прогрессы фӕдыл цӕугӕйӕ, Хуыцауӕй кӕй адард стӕм, уый Дзерассӕйы ӕфтауы сагъӕсы. Бӕллы, цӕмӕй аивад, ахуырад ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты руаджы мах цырагъау ӕсрухс кӕнӕм нӕ зӕрдӕйы къуымтӕ, нӕ уды рӕбынтӕ, ома ӕркӕсӕм нӕ миддуне ӕмӕ нӕ уды фарнмӕ. Иу америкаг ахуыргондӕй ахӕм хъуыды фехъуыстон, ӕмӕ, дам, адӕм технологитӕ куыд рӕзын кӕнынц, афтӕ сӕхӕдӕг мӕгуырдӕр кӕнынц. Ома машинӕтӕ сарӕзтой, ӕмӕ сӕхӕдӕг къахӕй къаддӕр цӕуын райдыдтой, ӕмӕ сӕ буар лӕмӕгъдӕр кӕны. Интернет ӕмӕ телефонтӕ сарӕзтой, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ раздӕрау нал цӕуынц, зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ нал ныхас кӕнынц ӕмӕ кӕрӕдзи нал ӕмбарынц. Ӕвӕццӕгӕн, бӕстӕтӕ дӕр уымӕн сынкъуыстысты. Ӕрдзон фыдбылызтӕ дӕр ныл уымӕн арӕх цӕуынц, ӕмӕ адӕймаг йӕ удварн кӕй сафы, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм ис ахӕм бӕллиц, цӕмӕй адӕм технологийы прогрессимӕ ма сӕ удварны прогрессыл дӕр куыд бакуысой, ахӕм бӕллиц. Уымӕн ӕмӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ нӕ миддуне куы райрӕзын кӕнӕм нӕ прогрессимӕ, уӕд зӕххы къорийыл цыдӕриддӕр адӕм цӕры, уыдон хӕларӕй ӕмӕ адджынӕй цӕрдзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Беслӕны хабӕрттӕ махӕн иуырдыгӕй уыдысты стыр зындзинад, царды мидӕг, стыр фӕлварӕн. Иннӕмӕй та уыцы хабӕрттӕй тынг сырӕзтыстӕм. Уый тыххӕй мӕ уыцы кары ӕрыгонӕй бирӕ фарстатӕ нӕм фӕзындис цардыл, цард цы у, мӕлӕт цы у, цӕмӕн цӕрӕм, чи дӕн ӕмӕ цӕмӕн хъуамӕ цӕрон. Нӕ, ахӕм фарстатӕ уыцы кары бирӕтӕ сӕхицӕн нӕ раттынц ӕмӕ сын дзуапп агургӕйӕ ахуырады фӕндагыл фестӕм. Афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ ныр алцыдӕр бамбӕрстон, цыдӕр базыдтон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ йӕ куыд фӕндаг уырдыгӕй рахастон, мӕ дарддӕр царды мидӕг хӕссын, ныр та мӕнӕ лампӕ куыд проекты хуызы. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ фӕдыл иннӕ фӕсивӕд дӕр ахонон. Уый тыххӕй мӕ у фарны фӕндаг, удварны фӕндаг. Мӕ цас фылдӕр адӕм йыл ацӕуа, уыйбӕрц амондджындӕр уыдзысты.